Nah, yang akan saya bahas itu masalah taklim, talqin, dan hijrah. Nah, baik, ketika bicara taklim itu bicara ilmu. Nah, salah seorang ulama besar, beliau mengatakan, ini namanya Abul Ishaq As-Sayroji, beliau mengatakan ilmu itu ada dua. Yang pertama ilmu qadim, yang kedua ilmu muhdis. Ilmu qadim hanya Allah yang tahu. Ilmu muhdis diberikan kepada seluruh makhluk. Ilmu muhdis ada dua, ada doruri dan ada muktasab. Ada ilmu yang tanpa belajar langsung bisa, ada ilmu tanpa belajar tidak akan bisa. Nah, ilmu doruri itu contohnya, punten, ibu, dah nusukna nilai mah ibu-ibu, ari paatus kasep atau goreng? Di mana apal kasep? Tuh, pan ilmu na sugan dituduhkan ku batur teh, langsung we apal. Bapak-bapak punten, ari bangke bau atau sengit? Pernah ku kolot orang dituntun, hayu sia orang diajar ngamuan, tuh diamukeun karena bangke, tak ieu teh bau ngaranna, pernah henteu? Tapi orang langsung apal, itu doruri. Nah, tanpa belajar semua orang pasti bisa. Nah, karena punya panca indera. Tetapi yang ingin saya bahas, kenapa orang mesti ditalkin? Karena ada jenis ilmu yang kedua, yaitu ilmu muktasab, ilmu muhdis muktasab, yang diberikan kepada kita makhluk Allah semuanya, dan perlu usaha. Usaha tentang ilmu ada dua, ada fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, ini yang harus paham, ada fardu kifayah, ada fardu ain. Contoh, kalau ilmu kedokteran, kira-kira fardu ain, fardu kifayah. Fardu kifayah, tong kabeh jadi dokter. Lamun kabeh jadi dokter beunghar atau ripuh? Ripuh, dah kabeh bisa damaan sorangan. Coba we kabeh jelema teh dokter, riweuh. Jadi bengkel, ari jadi bengkel, fardu kifayah, fardu ain. Fardu kifayah, lamun kabeh ikhwan bisa ngomean motor, ngomean mobil, riweuh moal. Riweuh, ripuh atawa beuki beunghar? Beuki ripuh. Tuhnya itu fardu kifayah. Nah, jadi penceramah fardu ain, fardu kifayah. Fardu kifayah sia montong jadi mubalik kabeh riweuh. Saha teu nu ngonang patus engge? Riweuh, matak geus montong jadi mubalik kabeh caricing jadi mustami. Tanya, nah ini jadi itu ilmu fardu kifayah. Nah, ada ilmu yang fardu ain. Fardu ain itu kewajiban pribadi, tidak bisa diwakili. Contoh, diajar sholat, biasa diwakilkan teh pribadi, wajib tak diajar fikih teh. Ya, maka kadang-kadang nanti ikhwan jangan sampai lupa baca kitab Sapinah. Minimal kitab Sapinah, Fathul Qorib itu harus dibaca, karena disitulah data-data tentang fikih, supados pan gitu. Slogan pengersa mah amal ilmiah, ilmu amaliyah. Setiap kita beramal harus berdasarkan ilmu. Makanya penting belajar fikih, itu fardu ain. Tuh, zakat fardu ain, mengurus jenazah fardu kifayah. Ari diajar dikir, kira-kira fardu ain atau fardu kifayah? Bisa diwakilkan ke? Ari penyakit hati araraya, sadayana gaduh, rada sombong aya, ieu punten ibu bade ka dieu, ciri nu sombong mah kieu, ciri penyakit sombong aya di orang kieu. Ibu bade angkat ka dieu, bulilis ngeunteung heula henteu di bumi. Ngeunteung. Pas ngeunteung bulilis asa geulis asa goreng. Asa geulis da sorangan, bumdak dengdek asa geulis da sorangan, init manakib pagi gigigir jeung lu geulis. Jadi sadar, gini aing teh goreng gitu. Jadi sadar teh di dieu. Semua simpuring ge sarua tuh. Ka dieu teh dangdan, da kudu pantes. Asa kaset dina enteung mah da sorangan. Untung asup ka dieu pagi gigigir jeung lu goreng. Jadi asa kaset ini. Jadi penyakit batin tapi aya.
Jadi penyakit batin teh aya KHD. Ketika penyakit lahir mah gampang karasa ku urang. Nu nyageurkeun batur penyakit batin. Penyakit lahir kita yang merasakan, orang lain yang harus menyembuhkan. Contoh sakit gigi, nyeri huntu, anu adu glajer batur atau urang? Anu nyageurkeun saha? Ini ka dokter dibere kataplan cager we. Ari penyakit batin karasana ku batur. Jalma sombong, sirik, riya ku batur. Wah si ieu mah sombong, si ieu mah medit, batur anu ngarasakeun, maka urang nu kudu namaan. Nah, maka kata Imam Ghazali bukan sembarangan. Ketika ditanya dalam kitab Iqodul Imam, beliau ditanya oleh murid-muridnya, bagaimana hukumnya belajar dikir, bagaimana hukumnya mengamalkan dikir, bagaimana belajar tasawuf dan thariqat. Beliau menyatakan fardu ain. Li'anna la yakhlu ahadun min uyubin au maradil qalbi illal anbiya. Kata Imam Ghazali, punten ari Imam Ghazali jalmi soleh jalmi salah, pinter atau napi bodoh dibandingkan jeung urang, pinter mana? Seueur pengarang kitabnya seueur Ihya Ulumuddin wae 4 jilid. Pokoknya beliau mengatakan belajar tasawuf, mengamalkan diri dikir itu fardu ain. Kenapa? Li'annahu la yakhlu ahadun min uyubin aw maradil qalbi lal anbiya. Karena tidak ada seorang pun yang kosong dari penyakit hati kecuali para nabi. Tuh nya nu teu boga penyakit hati mah Kangjeng Nabi Muhammad. Ari urang mah komplit. Sombong aya, cedik aya, ria sok aya, sum'ah aya, komplit teu urang mah nya. Lamun panyakitna sagala aya teh naon? Komplikasi urang mah. Tuh nya komplikasi urang mah. Sarerea lain bapak ibu wungkul termasuk sim kuring. Tuh nya termasuk sim kuring. Punten kieu we contona. Bapak lamun balik manakib diharap aya awewe bujurna alus ditempo atau nutup beungeut. Ari simkuring mah jujur, lamun balik manakib aya awewe arus bujurna nutup beungeut. Ditutup si kuring mah ditutup, panutup beungeut lain nutup panon. Tak berarti aya penyakit di patus aya teu aya penyakit, teu aya jalmi nu kosong tina penyakit batin kecuali Kangjeng Nabi Muhammad dan nabi-nabi yang lain. Maka kata Imam Ghazali, la sifaun wala dawaun li taradiha illa bi dzikri sirron wa jahron ala dawam. Tidak ada obat yang bisa menyembuhkan, tidak ada dokter yang bisa mengoperasi penyakit itu illa bi dzikri sirron wa jahron ala dawam, kecuali dengan mengamalkan dzikir sir, berarti dzikir khafi, wa zahron dan dzikir jahar dikerjakan secara istiqomah. Janten hukum teh naon cenah? Nah, fardu nah, kadang-kadang ada yang bertanya, Kang Haji punten, abdi mah teu diwidian ku caroge. Punten Ibu, ari salat lohor Ibu sok minta izin ka salaki tara? Naon sababna? Wajib. Ari saum Senin Ibu kedah izin heula teu? Naon marina? Kedah izin heula naon marina? Sunat. Berarti nu wajib kedah izin tana pintu. Tuh maka di kitab Iqodul Himam, walau khalafal walidain, sekalipun bentrok pendapat dengan kedua orang tua, tidak berdosa belajar dikir. Teu kudu aya izin. Da hukumna fardu itu bisa diwakilan. Pan sok kadang-kadang salaki nu gede mah diajak khotaman, yusina ibu we lah bapak mah di imah we. Aya nu kitu teh. Itunya aya amalia mah bisa diwakilan.
tapi aing ngurus hate mah punten kedang ngadamangkeun masing-masing. Laras gitu? Tah ieu nu mawi ka adenya. Jadi urang kudu yakin, alhamdulillah dipilih ku Allah tiasa nampi talqin la ilaha illallah. Tersadayana Pak, ternyata di kitab Awariful Ma'arif itu ada ucapan ulama punya la zikro li kaumin mahsusin laisa lisairinas liman kana qalbuhu aipil ajal. Pastinya dikir itu untuk orang khusus yang dipilih oleh Allah yang ada di ajali, maka akan menerima di dunia. Dikotretkeun tina hate ti dituna diguratkeun dina rasa ti dituna dibuka dibaca kurang duaan dijaga diriksa pinuh rasa kaheman dina hate kuring anjeun tah cicing itu. Jadi subhanallah. Nah, jadi pilihan berarti kita ini orang terpilih. Alhamdulillah. Ajengan lain, jalma beunghar lain, ulama lain, tapi ku Allah dipilih. Tuh kan saya pernah begitu datang ke Pangersa Abad tahun 91, saya talqin, begitu talqin saya ngomong, "Bah, pami abdi kapungkur rajin ngaos, tos pinter panginten langkung raos." Kumaha jawaban beliau? Lamun ajengan atus pinter tiba heula lain talqin ngalawan abah. Jadi ulah sok mikiran masa lalu. Lamun urang dibere pinter mungkin wae lain talqin malah debat jeung guru mursyid. Tuh makanya syukuri, nikmati apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, syukuri dan nikmati. Tong loba ngalamun lah geus diajar dikir mah kenceng amalia selesai. Nah, ibu hadirin, bapak hadirin sekalian, ada taklim, ada talqin. Oh, beda tidak taklim dengan talqin? Yang pertama ditalqin Nabi Adam alaihi salam. Ari Nabi Adam taklim heula, talqin heula. Nabi Adam talqin dulu atau taklim dulu atau talqin dulu? Nah, Nabi Adam itu taklim dulu. Tuh, kan di surat Al-Baqarah ayat 31, wa 'allama Adamal asma kullaha. Allah mengajarkan nama-nama kepada Nabi Adam. Ai diajar teh taklim. Tuhnya Nabi Adam taklim heula. Ari bapak ibu talqin heula, taklim heula. jadi maka ayo urang mah sabalikna, talqin heula tuluy taklim. Talqin kakara diajar, mata wajar we atuh kararieu. Tah Nabi Adam mah diajar heula, Nabi Adam diajarkeun ku Allah asma-asma seluruhna, aspek hukum, aspek apapun oleh Allah diajarkan kepada Nabi Adam. Maka di dalam kitab Muqaddimatus Sufi ada keterangan. Jadi belajar thariqat itu awaluha ilmun. Doanya pertama itu belajar dulu. Nah, atuh Kang Haji kudu balikan deui, montong geus aki-aki balikan deui. Geus tinggal ngalanjutkeun we ayeuna mah. Makanya oleh Pangersa Abah di awal-awal tidak ada di manaqib itu khidmat ilmiah yang ada. Tidak ada di Suryalaya dulu tidak ada. Hanya ada usulan dari salah seorang sesepuh. Dulu itu Abah yang datang ke Suryalaya itu bukan kiai semua, bukan ustadz semua. Mohon izin, di manaqib itu ada tausiah. Maka oleh Abah dibilang khidmat ilmiah. Jadi semua itu dalam rangka membantu pergerakan atau perjuangan guru dalam mengamankan, mengamalkan, melestarikan amalia thariqat qadiriyah pondok pesantren semua yang baca Quran sama mubalik itu sarua
anu beda amplopna eta wungkul bedana teh nu maca Quran mah leutik ai ceramah mah sok gede teh eta wungkul bedana teh da sarua Kang Ketua ai hidmatna mah sarua maksudna gede amplopna lain sih tah kan ieu mah heureuy tadi ieu mah heureuy makana ulah dianggap gitu. Jadi semua hikmat soal aya perbedaan ya wajar we atuh aya beda mah danya tugasna beda tuh tugasna beda punten mun ajengan kamal baca Quran tadi tuh nya isuk manakib eta deui dicarekan moal mun ajengan sim geuring ngaji ieu isuk eta deui diomongkeun moal antem we ngaji teh eta deui kata wajar lamun ajengan rada beda wajar maca tanbih anger henteu di kira-kira dikomplain henteu anger we cenah tanbih teh kitu deui moal aya nu ngomplain tapi lamun ceramah aya nu sarua wah dikomplain cenah patus mengaji teh eta deui eta di pasti tidak wajar. Jadi Nabi Adam alaihissalam yang pertama beliau lakukan itu adalah taklim terlebih dahulu. Hanya hasilnya dari taklim tuhnya Allah yang memberikan sebagaimana Allah berfirman qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul. Semua Allah transfer ilmu kepada Nabi Adam, berarti itu ilmu muhdis. Nah, ilmu muhdis kalau Nabi Adam ilmu muhdis muktasab atau nabi doruri. Nah, doruri karena can aya pasantren zaman Nabi Adam berhubungan teh langsung Nabi Adam dengan Allah Subhanahu, makanya doruri Nabi Adam itu doruri langsung bisa karena memang belum ada makhluk selain Nabi Adam alaihi jeung can aya pasantren Pak Kama baheula macan aya, makanya Allah langsung transfer ilmu. Nah, kalau kita mah jangan nunggu pan sok aya ihwan teh tenanglah nunggu ilmu laduni gitu ngomong nanti hari teh belajar mesia teh moal bisa ya, makanya kita hadir di majlis manakib pengersa Ba'anom ada khidmat ilmiah bisa dibedakan ikhwan yang rajin manakib dengan ikhwan yang jarang manakib pengetahuannya akan banyak orang yang rajin manakib. Ohnya pasti karena beliau sering mendapatkan curahan ilmu mursyid itu banyak Pak, yang mursyid kasih ke saya seperti ini, yang dikasih ke ajengan Pepen beda lagi, dan semua pasti warna-warni, setiap kepala akan beda pengetahuannya. Tong sok di akur-akur kadang-kadang imah mun manakib sajeuna ajenganna eta cenah si anu hoream si eta mah itu tersuka ulah saha bae yang ceramah siapapun hadir, yang penting kita dapat curahan ilmu. Maka ketika taklim hasilnya pintar. Jadi ketika taklim hasilnya pintar belum tentu benar. Laras ente aya anu pinter di Sunda mah kabalinger aya pinter tapi kabalinger tuhnya contohnya seperti dina dongeng. Nah, aya dongeng napan si bapak si minantu nateh tuhnya keur cicing di halaman imah. Datanglah seseorang bilang, "Kang, saya mau jual sapi. Ini ada sapi masih anaknya. Berapa, Kang?" "Ya, ini sekitar 8 juta. Aduh, saya nggak punya uang, cuma punya 4 juta. Bilang atuh sama mertua, siapa tahu punya uang." Ngomong, bilang ke mertuanya, ternyata punya uang 4 juta, akhirnya dipatung. Beli selesai, maka musyawarahlah si menantu dengan mertua. Tuhnya, "Pak, ieu teh pan sapi milik urang duaan. Kumaha ngaturna?" Geus we atuh cenah mah gurat di tengah. Nah, di tengah digurat. Sok cenah bapak milih mana? Geus cenah bapak manggeus kolot di tengah ka hareup. Tanya, atuh geus lah abis cenah di tengah ka tukang. Jadi bagian depan milik mertuanya, bagian belakang milik dia si anak mantu. Lama-lama sapi teh kereuneuh. Nya begitu kereuneuh akhirnya masuk ke kebun orang
makan kebun singkong sampai habis ditewa kuno bogana punten cenah Kang ya kebun sampai kuring beak ku sapi akak tuhnya akan didenda 2 juta. Oh, akhirnya badami bapana teh kabayan kumaha cenah ieu ceu kumaha ieu teh ieu pan urang didenda cenah ieu berarti anjeun cenah 1 juta bapak 1 juta ish teu bisa kitu Pak ari nu ngadahar sampe tukangna atau hareupna cenah hareupna kan kitu na ka hareup bagian bapak cenah berarti bapak nu didenda tuh nyata eta pinter kabadinger pinter teu bener gitu teh ari pek teh ngajuru 2 bapakna surat meureun ieu jang cenah alhamdulillah maneh hiji bapak hiji ish teu bisa ari eta cenah anakna bijil ti mana ti tukang pan ti tengah ka tukang mamilik kuring berarti anak teh 2 nana milik kuring eta budak nu kitu pika sebelen teh anu kitu teh pinter tapi teu bener jadi belum tentu orang pinter itu bener tuh nya pintar kalau lupa beneran maka tadi ayatnya dibaca tuh nya wala takunu kalladina nasullaha fa'angsahum angpusahum ulaika humul jangan menjadi orang yang lupa kepada Allah sehingga dilupakan kepada dirinya sendiri itulah orang-orang fasik ari poho teh lawana dikir berarti lamun dikir ka Allah inget kana dirina maka sanes orang fasik. Nah ibu hadirin makanya taklim itu pentingnya ketika taklim dulu saya itu alhamdulillah mesantren di beberapa tempat tapi memang simkuring pang bangorna kakoncarana teh bangorna begitu kemarin ada reuni di satu pesantren begitu saya datang langsung Pak Atus ternyata nu bangor mah dikenal padahal geus 30 tahunan simkuring teu panggil anu soleh mah teu dikenal alhamdulillah simkuring baheula keur pesantren bangor tapi yang saya lakukan di setiap pesantren satu kunci saya selalu hormat kepada guru saya jadi ketika guru saya masuk pasti saya yang menyimpan sandal dan mengamankan sandal guru saya ternyata subhanallah tuh pada subhanallah orang yang memuliakan ulama itu bagaikan memuliakan para nabi makanya dalam thariqat ada khidmat tuh khidmat itu membantu khidmat itu juga hormat jadi hormat kepada guru mursyid itu adalah salah satu cara untuk kita mendapatkan keberkahan makanya jadi murid mah ibu hadirin hati-hati man ko ada ini kata si Abu Yazid Al-Bustami man ko ada bihaulail kaum wa khallafa mimma yatahaqqun nazza'allahu minhu nurul iman barang siapa yang mengikuti guru mursyid kemudian beda dengan apa yang diamalkan guru mursyid siap-siap dicabut cahaya iman dari hatinya matak montong ditambahan montong dikurangan Kang Haji cenah abdi ge saumur teh dikir teh 165 we nah kunaon Kang pansur Kang Haji cenah ulah ditambahan aya eta mah sia teh jumlah mah tambahan ngedul berarti lain nu kitu maksudna mah tawasul ulah dirobah ulah ditambahan khotaman diulah dirobah ari jumlahna mah kenging teh ditambihan lamun orang dikir 200 kali kenging teu lamun orang dikir 300 kali kenging teu eta mah jumlah mah justru kudu bertambah tuhnya ulah jadi alasan abdi mesieun cenah ku guru bilih janten dosa nambihan dikir asia mengedul we sia teh lain sieun ngedul we eta mah geus bugu tambahan yang tidak boleh dirubah itu tuh kan amaliyah pokok prakteknya ari jumlah mah itunya silahkan jumlah ya latif yang paling banyak 16.641 sawios 17.000 tuh nyangan mual mungkin 16.000 genep pati si can pernah aya nu can pernah komo dari 17.000 yakin di dia ayalah nu can pernah ya latif 16.000 genep pati si aya nu can pernah simkuring alhamdulillah rada rutin sebulan sekali tuhnya tak menang jadi 17.000 pek tuhnya ari jumlah mah tapi kalau sudah amaliyah
yang ditentukan di kitab Uqudul Zuman itu harga mati. Berani menambah, berani mengurangi, siap-siap dicabut cahaya iman dari hati kita. Naudzubillah, naudzubillah. Makanya hormat kepada guru itu memang luar biasa. Nah, baru setelah itu Nabi Adam ada talqin. Nah, punten. Aya di dieu anu talqinna karena rumasa gede dosa. Aya teu? Aya anu karena usahana bangkrut aya. Aya anu talqin karena ingin maju, ingin sukses aya. Aya anu ikhlas tujuan naon aya henteu. Rata-rata aya tujuan, pasti aya tujuan. Simkuring. Saya dulu itu juga sama, Pak. Tahun 91 saya ngaji kitab Tafsir Munir. Di Tafsir Munir itu guru saya di pesantren membahas surat Al-A'raf. Wadkur robbaka pinapsika tadoruan wahibatan. Ketika di bawahnya Kang Pepen ada tafsir ulama, inna dikrolisan idakana arian min dikril kolbi kana adimul faidah. Tafsir ayat itu tuhnya sesungguhnya dikir yang diucapkan oleh lisan, hatinya tidak dikir, maka tidak ada faidah apa-apa. Liur tasim guring, maka neongon kaditu kaditu kapangih di Bandung teh akhirna aya beja. Tuhnya aya beja, oh iya mah cenah kudu kaditu ka Tasik ka Abah Anom di Suryalaya. Bayangan saya Abah Anom itu brewokan, naunya congot panjang, kumis gede, serem we lah beungeutna teh. Itu begitu datang, ya Allah pakai sarung rapi. Makanya saya tuh ya karena istri saya juga yang suka mengatur, saya tuh kalau ngaji nggak matching saya belum berangkat. Makanya sim kuring mamun sarung berem, tuhnya dina batik aya berem, sorban berem, cincin berem, nepi ka calana jero berem kabeh. Ara init manaki lamun can matching can init. Karena lihat pangersa Abah dulu, foto-fotonya matching, gagah. Resep nu ningali lagi henteu ieu mah kumal ajengan di sini. Kudu halus ningali. Baduh, wah Abah Anom teh bersih, pakaian rapi, supi tapi pakaiannya gagah. Makanya begitu berhadapan, tuhnya begitu berhadapan. Tuh kan Abah, saya tidak banyak bercerita, hoyong diajar dikir. Sudah punya wudhu, alhamdulillah sudah Abah langsung menerima talqin dikir. Setelah itu perasaan etanu di dieu teh geus biasa. Maka bertanya, perasaan Abah saya dari guru-guru yang lain itu di sini tuh sudah hidup. Beliau menjawab, iya, seperti di madrasah. Tuh lampu banyak, lampu. Kalau tidak dinyalakan, lampu itu nyala atau tidak? Tidak. Jadi bibitna mengis araya KBOG. Maka orang panteu aya sugan aneh, aya teu ditalkin ngarasa aneh kalimat anu ditalkinkeun. Teu aya, da teu aneh atuh kalimat nage. Itunya teu aneh kalimat nage. Ternyata itu saya pulang alhamdulillah sampai sekarang itu sedang diamalkan. Punten Kang Pepen, saya talqin 91, baru berani manakib di rumah itu tahun 2002. Setelah saya kembali ke Abah, beliau bilang, "Keur anjeun bahasa Sunda, saya itu belum pernah dipanggil nama. Kalau tidak anjeun Kiai." Makanya almarhum Pangresa Kiai Kiai di Baban itu selalu urang mah mising didinya geus doktor ge, mau manggil dokter, da bapak urang ge manggilna Kiai. Itu Pak Kang Haji itu selalu ke situ Kiai kan itu walaupun nyarekan gak anger we itunya pernah simkuring salah dicarekan anger we Kiai itu nanaonan anger we ente maneh henteu anger we itunya. Jadi saya tuh kalau tidak anjeun Kiai Abah tuh manggilnya teh
Nah, itu kan subhanallah, begitu bijaksananya seorang guru kepada murid-muridnya. Nah, talqin. Nabi Adam alaihissalam, ya kenapa beliau ditalqin? Wajar kalau kita ditalqin, macam-macam tujuannya wajar. Kayak saya karena bingung dengan tafsir Al-Quran tadi, akhirnya datang ke ahlinya. Itunya, ada yang susah, ada yang merasa hatinya tidak tenang, ada. Memang betul dalam Tanwirul Qulub kan dijelaskan wayajibu wayajibu alaman golabat amrod ayat lubas sayhon yukhrijuhum min kulli wartotin pa ilam yajid fi biladihi wajabas sapir ilaihi. Kartos ente naon margina teh kartos bahasa Arab. Taya mang cucu aneh nate sok ngerakeun ihwan teh di dieu desim kuring bolak-balik ka Madinah. Di Madinah mah budak 7 tahun silih cekek ku bahasa Arab. Nah sia teh aki-aki teh belum bahasa Arab. Tak ye keur urang mah ye wayajibu tuh nya wayajibu alaman golabat amron, wajib hukumna bagi orang yang merasa batinnya penuh dengan penyakit. Ayat lubasaihon, mencari guru mursid, liyukhrijahu min kulli wartotin, untuk mengeluarkan seluruh penyakit-penyakit yang ada di dalam hati. Fa ilam yajid fi biladihi, ketika tidak ada di kampungnya, tidak ada di daerahnya, wajabat sapir ilaihi, wajib mendatangi di tempat ada. Sapir lain naik motor mobil, parentana ge sapir teh lempang. Maka wajar kalau Syekh Abdul Qadir pernah menyatakan sapir walau alfi amin latas ma'amin ni kalimatan, lempang marane kakuring sanajan kudu lempang 100 tahun untuk mendengarkan satu kalimat la ilaha illallah. Ayan ke anu kasuryalayan lempang montongnya ayeuna mah dasar pangersa Abah. Ketika dulu Abah itu ke Cirebon itu bawa kambing, itu katanya jalan kaki Abah kalau mau ke Setolah. Itu pernah ditanyakan oleh salah seorang senior, itu kan ditanya, Abah tuh saya juga mau kayak Abah saja ke Suryala itu jalan kaki. Beliau menjawab, nah ini buktinya bahwa seorang guru mursyid, beliau tidak mau penderitaan dirinya, penderitaan dirinya dirasakan oleh murid-muridnya, beliau tidak mau. Oh kan, ulah pan ayeuna mah tos seueur mobil atuh baheula mah zaman Abah teu acan aya mobil, padahal aya teu baheula mobil walaupun jarang aya. Tak ieu guru mursyid mah ari urang mah pan lamun penderitaan guru teh kudu dirasakeun ku murid. Aing ge baheula ngaji teh kieu mane ge kudu kitu urang mah, tapi guru mursyid mah tidak seperti itu. Nah, Nabi Adam alaihissalam sedang dia berada di surganya Allah dengan penuh kenikmatan, maka ada makhluk yang tidak pernah suka dengan kenikmatan Nabi Adam. Nah, punten simkuring mau tiasa dugi kadur Kang Bapaknya 10 menit deh lah supaya selesai. Bab hijrahnya mungkin nanti di tempat yang lain karena tidak akan sampai talqin saja ya, supaya kita paham bahwa logikanya, rumusnya taklim baru talqin. Tapi tidak usah menyesali ketika kita mendapat talqin lebih dulu, berarti kita harus belajar ilmu. Nah, ibu hadirin, bapak hadirin sekalian, Nabi Adam nikmat di surga. Begitu nikmat, beliau merasa tidak cukup kenikmatan karena tidak ada tempat untuk konsultasi, maka beliau meminta kepada Allah. Nah, dikabulkan, diciptakan Siti Hawa. Nah, jadi beliau katanya sedang tidur, Pak. Jadi Nabi Adam itu sedang tidur di surga. Nah, ini saya menurut guru saya juga, katanya dari tafsirnya memang begitu. Begitu bangun, di ujung tempat tidur ada bidadari, yaitu Siti Hawa. Cantik luar biasa. Begitu hudang Nabi Adam ruwasin lantaran ayah bidadari.
Saya tanya ke bapak-bapak, lamun pas hudang ayah bidadari rewas atau atoh? Alhamdulillah batur saya mah goreng ayah bidadari nya atoh cenah Kang Haji. Bener-bener Nabi Adam rewas. Ai manis saha cenah? Manis saha? Kamu siapa? Saya Hawa. Itu kan saya Hawa. Kenapa kamu ada di sini? Saya diciptakan untuk melayanimu. Maka disitulah ada istilah mahar atau mas kawin. Maka Nabi Adam mengeluarkan maharnya itu dengan membaca salawat kepada Rasulullah SAW dan jadi teman hidup. Semakin bahagia Nabi Adam. Nah, maka ada rumus kullu dinikmatin mahsudun. Kata Rasulullah SAW, kullu dinikmatin mahsudun. Setiap ada nikmat pasti ada orang yang tidak suka. Setiap ada nikmat pasti ada yang hasud. Punten we, ibu, kalau tetangga beli mobil tiap bulan, emasnya setengah kilo dipakai KB, ibu sujud syukur atau ngahuleng? Jadi setiap, awas Pak Pepen, ini perjuangan. Ketika ada nikmat pasti ada orang yang hasud. Itu sudah rumus. Dan yang menyampaikan Rasulullah SAW itu di kitab Lubabul Hadis. Setiap ada nikmat pasti ada yang hasud. Siapa yang hasud kepada Nabi Adam? Iblis. Nah, wes ada macam hirup duaan, itunya segala rupa aya, maka langsung Nabi Adam digoda. Tuhnya digoda, godaannya tipuan. Kan kata Allah kepada Nabi Adam, sok silakan kamu hidup, makan, tidur di surga, wala taqrabah hadis sajaroh, tapi jangan pernah dekat ke pohon ini. Silakan makan, silakan tidur, nikmati surga, wala taqrabah hadis sajaroh, tapi dengan catatan tidak boleh dekat. Iblis tidak suka datang. Adam, sebenarnya Allah itu ingin mengeluarkan kamu dari surga. Itunya makanya dia larang kamu makan buah ini supaya kamu selamanya berada di surga. Akhirnya Siti Hawa yang pertama itu tergoda, Nabi Adam pun tergoda makan buah apa? Buah yang belum ada namanya. Tade holdi teh artinya abadi, lain buah holdi. Itu buah yang tidak ada namanya. Hanya kalau makan itu tipu daya iblis. Adam akan abadi di surga, makanya ketipu. Tuhnya seperti Rasul begitu lahir, Abrohah mau menghancurkan Ka'bah, maka datang pasukan burung lain, ari ababil teh ngabring, itu artinya ababil teh rombongan. Jadi manuk eta ngaranan rombongan. Burung itu burung yang datang berombongan, bawa batu dari api neraka. Itu tidak ada namanya. Tadi urang mah panaya manuk nu ngaranan teh bin carung. Nah, bin carung ngaranan, bin carung anak si carung, berarti carung mah anak bapaknya si carung mah. Bin carung anak si carung, berarti carung mah anak ngaran bapaknya. Ya tetep ngaran ke bin carung mah, bin carung anak si carung. Tanya si carung mah bapaknya. Tak termasuk dua kholdi. Tertipulah Nabi Adam. Akhirnya Bapak Ibu hadirin, 300 tahun Nabi Adam tohnya tinggal di bumi, tidak berani mengangkat muka ke atas saking malunya. 200 tahun Nabi Adam menangis bertaubat dan taubatnya tidak diterima. Maka barulah ditalkin. Makanya kalau ada yang bertanya, siapa orang yang pernah ditalkin? Nabi Adam alaihi. Maka kata Allah, fatalaqo Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaih innahu huwat tawwabur. Maka Nabi Adam ditalkin dengan kalimat oleh Allah, sehingga dengan kalimat itu beliau bisa diampuni dosa-dosanya. Dalam kitab Tafsir Al-Zailani
Nah, jilid 1 halaman 78, Tuhan saya menerangkan yang ditalkinkan kepada Nabi Adam yaitu Robbana dolamna sana wa ilam tagfir lana latarhamna lanakunanna minal, itu yang ditalkinkan dalam tafsir Al-Jailani jilid 1 halaman 78. Tetapi kalau di dalam kitab tafsir Munir jilid 1 halaman 11 yang ditalkinkan ternyata bukan itu kepada Nabi Adam, yaitu la ilaha illa anta, cicinglah itu apa? La ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'an wa dhalimtu nafsi faghfirli innaka anta khairul ghafirin. Kira-kira lamun ditalkinkeun eta urang langsung apal atau hulang-hulang? Nu mawa urang mah laki nu mau tanggung la ilaha illallah. Dan wis yakin ai Nabi Adam mah begitu ditalkin langsung apal, ai urang mah naon tadi teh ya pasti makaning 3 kalimat ujungnya yang berbeda, ya parhamni innaka anta khairur rahimin, dan yang ketiga innaka anta tawwabur rahim. 3 kalimat itu yang ditalkinkan oleh Allah kepada Nabi Adam alaihi. Berarti Nabi Adam ditalkin atau tidak? Nabi saja ditalkin, apalagi kita yang bukan Nabi. Talkin itu proses pembelajaran, ijazah supaya kita jadi tahu. Maka Bapak Ibu hadirin, ada 2 hadis. Yang pertama riwayat Imam Ahmad. Jadi ketika Rasulullah SAW mentalkinkan, kalau ada yang beda praktek nggak masalah. Yang pertama itu riwayat Ahmad, hal fikum gorib, apakah ada orang lain? Maksudnya ahlul kitab, orang yang bukan muslim. La ya Rasulullah. Sahabat menjawab, tidak ada ya Rasulullah. Fa'amara bi ghalqil bab, tutuplah pintunya. Makanya mohon maaf sampai sekarang kalau mau talkin pasti harus menutup pintu. Barudak tong milu, itu yang belum balik tutup pintu. Memang gitu tuhnya, tutup pintu kata Rasulullah. Wa qala irfa'u aidiakum. Jadi dalam riwayat Ahmad itu coba angkat tangannya. Nah, talqin itu ada. Sekarang thariqat yang talqinnya mengangkat tangan ada, jangan disalahkan. Ada dalilnya. Tuhnya wa qul la ilaha illallah farfa'na aidina, maka sahabat mengangkat tangan sambil mengucapkan la ilaha. Beres talqin, nah ini yang membahagiakan kata Rasulullah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Oh, nih Allahumma ba'astani bihadihil kalimah, ya Allah engkau telah mengutusku dengan kalimat ini, yaitu kalimat la ilaha. Wa amartani biha, dan Allah memerintahkan dengan kalimat la ilaha. Wa wa'adtani alaihal jannah, dan Allah berjanji siapa yang mendapatkan talqin la ilaha illallah pahalanya surga. Innaka la tuhlikul mi'ad, Allah itu tidak pernah ingkar janji. Qala Rasul berkata, absiru, bahagialah engkau yang sudah ditalkin. Fa innallaha azza wajal, karena Allah telah berkata, qad ghafara lakum, kamu sekalian sudah diampuni dosa. Alhamdulillah. Ini Rasulullah yang menyatakan, konteksnya pas talkin. Berarti orang yang ditalkin mendapatkan ijazah seperti tadi itu diampuni kesalahan. Nah, kalau di dalam kitab Jami' Usul Al-Auliya halaman 168 itu praktek yang diamalkan oleh kita. Gomid ainaka wasma minis salasan, tutup pintunya, dengarkan dari aku 3 kali. Itu talqin yang dilakukan, diberikan kepada Sayyidina Ali karamallahu wajha. Maka ibu hadirin, setelah kita mendapatkan talqin la ilaha illallah, yakini. Kenapa harus diyakini? Punten, sok aya kene kasusah tara. Sok aya kasusah tara. Saya titip tong mikiran kasusah. Sabab susah tara mikiran urang. Urang wis teh mikiran si susah nama cuek we. Montong mikiran susah da susah tara mikiran
Coba aing mesin kuring bade ngetes. Sadayana ye pasti pernah mengikuti pelajaran di SD, biasanya kelas 2. Urang teh geus diomongan ku guru baheula. Buat apa? Buat apa? Susah itu. Tak ada guna. Ari ngeteh pangini. Jadi sekuruti ka hadis teh montong sarusah wae, da susah teh moal aya. Ai urang hantem di pikiran. Nah, ieu terakhir. Ketika sudah talqin, yakini yakini kebenaran talqin, urusan orang lain tidak membenarkan atau menyalahkan, tidak perlu dipikirkan, biarkan saja. Dalam amal itu amalkan, rasakan. Urang nu daek dikir, urang nu nganikmatin lagi moal batur, sehingga diterangkan oleh ulama tuhnya waman wadoba alaiha, dalam kalimat lain waman wadoba ala la ilaha lam yajid masakotan abadan la fi dunya wala fil akhirah. Bagi orang yang sudah yakin terhadap la ilaha illallah, tidak akan datang kesusahan selamanya di dunia maupun di akhirat. Yakin terhadap la ilaha illallah. Namun aya kene kasusah berarti nu salah dikirna tahu urang. Mapan sok aya anehna teh nyuhunkeun wirid cenah ieu dagang teu payu wae. Aya teu wirid anu leuwih alus ti la ilaha illallah. Eueuh teh eta we amalkeun. Jadi yakini. Makanya dalam kitab Jamil Usul Al-Auliya, susah urusan dunia, pada subuh dikir la ilaha illallah 1000 kali. Gede amat hese dikendalikan emosi, dikir la ilaha illallah 1000 kali pada sholat duhur. Diajar tawadu jeung ikhlas, dikir bada isya 1000 kali. Tos aya pak kalimatnya cuman satu, la ilaha. Lamun urang bedegong wae tuhnya hese wae amalia ibadah bada duhur 1000 kali. Ngan jujur sim kuring ge teh istiqomah. Lamun anu subuh mah da hayang beunghar teh ya istiqomah eta mah. Istiqomah eta mah. Tiap subuh sim kuring tara pernah jujur Kang Pen sim kuring. Tuhnya tapi dibagi dua. Tah kan berjamaah jeung pun bojo 500 jeung 500 sabaraha. Pan saur abah kudu pinter aja jadi ikhwat, berjamaah mah hiji dihitung jumlah anu hadir. Sim kuring lamun jeung pun bojo duaan, sakali la ilaha illallah berarti dihitung 2, lamun 500 berarti cumpon. Mata sim kuring mah tara susah tuhnya, walaupun duitna jarang datang ka imah kudu dicokot wae. Seperti ayeuna sim kuring da teu dianterkeun ku Kang Pepen ka imah, sia ku aing dicokot we ka dieu. Itu jadi ayeuna ka Bandung Barat teu dianterkeun we, dicokot we ka ditu. Tah eta bedana teh kitu, jadi rezekina kudu wae dicokot. Pokona mah Bapak Ibu, setelah ditalkin dikir tidak usah ada keraguan, tanamkan keyakinan dengan la ilaha illallah. Allah ambil kesusahan dunia dan akhirat. Urusan ada susah insya Allah tidak akan lama, karena yang tidak pernah ada susah di dunia hanya satu, Fir'aun. Fir'aun masuk surga atau neraka? Can pernah kadangnya si Fir'aun mah kabesekan, can pernah, teu pernah gering, teu pernah susah, tapi masuk neraka. Urang mah susah teh bagian daripada ujian, karena semua kesusahan itu pasti ada ampunan, ada kiparat. Nah itu Bapak Ibu, kalau terakhir hijrah itu tarkul waton ala di bainal kufar wantikol ila dari salam, pindah dari satu tempat yang penuh dengan kekufuran menuju tempat yang penuh keselamatan, pindah tempat. Saya mau tanya, kalau ada ikhwan setiap tahun pindah rumah, itu hijrah atau bea kontrakan? Jadi kade, aduh sini si bapak itu tiap tahun teh hijrah, lain hijrah itu mah diusir. Jadi bagi kita apa? Nah ini hijrah itu irtihal minal akwan ilal maknun. Ini yang harus kita hijrahkan. Makanya ada talqin dikir tuh irtihal minal akwan ilal maknun, pindah dari mencintai makhluk menuju mencintai kholik. Ari cinta depan ciri jalma cinta loba dikir.
Lamun jalma nu benci tara dikir, berarti semakin sering dikir kita mencintai Allah. Jadi bagi kita memperbanyak dikir itu adalah proses hijrah supaya termasuk orang yang mencintai Allah Subhanahu. Itu saja Bapak Ibu yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan kita dijadikan hamba Allah yang istiqomah dalam ibadah. Ketika meninggal dunia mudah-mudahan semuanya husnul khotimah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.